Hello, akas baba khana binyo, lakaba baba play van my goed by my, vandag beteken is nou ek heb oggend vroeg, ja, wacht my oggend besetie, ek my okker groene krijtie, ek my baan toe gaan, mense sit direct voor, skryf my goed aan de hand, ja, dan, nou, nog mekaar geskryf, nog vroeg nou, de ander goed aan my bank krijg, dan op zo'n huis wat spijt, nou, begin, die, kom in huis toe kom, so, ek kan nou op jou woord by die bank toe gaan, kou gaan al na de bank toe, dan de switch gekoop, en dan pak ik ship, dan ben ik aan, kom naar huis toe kom, aan mijn kamer, ship in de bed, dan krijg ik een kookkamer, pittie naam weer, dan, nou, begin ek een beetje staan, ja, wat je lekker voel na te. Staan beter, ne? Lekker beetje staan bebrek. De zakje ne, waar en bijna. Lekker verzakje en bijna te. Lekker zo sterk. Dus zie, de dag is lekker waar en bijna zo sterk bijna te. Dan, ek het daar wat je staan na te, ne? Ek het lekker mooi, ne? Kan nie bieden. Ek is met baie jok, rara. Dat ek is baie jok sterk, ne? Die dag met die som, dan kan nie die bieden meer, dan kan nie. Maar ek het met som, te som, die dag na te. Sê dan nou, die dag sterk. Die zomer een mooi bos met lucht, baie en veertig. Rara. Nou, dan, ek het nie my sin nie. Ek het nie maar ding na doen. Nas, ek gaan nie die dag. Dan, begin, ek het die dag, nee, met die pomp, baie goed, as die bij mijn naam op krijgen. Daar kan je ook mij doen, maar zo mooi kijk van mij doen. Alright, jou. Nou, ik ga naar morgen woensdag. Ik ga een nieuwe keren voor. Daar gaan een eigen krijgen. Daar kan je bij mijn naam of ze mij toe gaan. Alright, yo, eigenlijk moet ik toch baie kwaai. Dan, ek kan so iemand awesome by toe gaan. Ek kan sê, nee, dit is buiten. Dit is die dag en dat. Dan, ek kan so baie brood. Naast zo daar is het buiten op alles zacht, dan lekker mijn moeder moet dan, nee, ik ga naar kijk recht kom, baie goed met mij, dan ik ga baie vrij, nee, ik ga dat niet dag type kwaai baie goed met jou ook is. Lekker van mij, baie van mij. Alright, met jou. Dan, ik ga zo moeilijk kijken. Maar leggen, die wat akker, baie goed. Alright, met jou. Dan, baie gaan dan met jou. Baie dat die met mij, kom mij, of ze mij, typo. In a ayer o se mai
vậy viết bỏ mày của trang một bì là cái crayon alright ví dụ đó bài bài cái này là cái bây giờ trước cái bài play ví dụ đã cái ý đã cái mày quay cái bài mày bên sát là cái cái nên cái bài lúc ý đã tiếp nối mình tiếp tục đó là cái mà có quay bài mày us alright ví dụ ok bài bây giờ thì bây giờ thì đặc bây giờ là điều của mình tự mình sao mình ổn mình tự ý là anh cái này đây bài mua alles ví dụ cái nào tự mình tự ổn là cái mình làm cái điều alright bây giờ ok bài ta thì mình là cái tipo mua đó bài mua đó aku minum lúc là cái pro tên nào tu mà sao bây giờ sắp sống bye bye